wiem już, czemu tak się boisz. Wiem już, czego tak się wstydzisz. Tego, co zrobiłeś, tego nie zapomnisz mi nigdy. Co miałam na myśli, pisząc: ty, co krwawisz krwią nie swoją i cudzymi łzami płaczesz. Ty, co krwawisz krwią nie swoją i cudzymi łzami płaczesz. Krzywdę mi zrobiłeś, tego nigdy mi nie wybaczysz. Ten, który będzie najbliżej tego, co chciałam powiedzieć, dostanie podwójne zaproszenie na mój jubileusz.